On film music tagline, King Taka, North to the World album launch. Nta a ku bɔri Ataka ka bi nya o, ka nyɛ ŋun dabili ŋɔ. Nta Ataka ka a nya maa. Ŋuni n-nyɛ the representative of King Taka Empire nta a yi chaŋ Greater Accra region. Ti booni o la Junior Ataka ka o kuna all the way from south m-bala maa Accra ka o tuna down north here bee up north here ni o ti tabi sɔŋ North to the World album. Junior Ataka n-ti a senior maŋmaŋ program ni ka a ku yi Ankara kana ŋɔ maa. Ankara maa bo ni bo ka a nyɛ din ni and a general comments about program ŋɔ maa. Yɛlimaŋli n puhiri ka paɣiri Kulchiri Films na a ni boli ma ti niŋdi ba interview shɛli ŋɔ maa n tiɛha ni yɛn kpɛ ni wum show ŋɔ damli n bela Accra n tiɛha man mi represent Ataka from Accra Agbogbloshie zaa n tiɛha sokam zaa mi ma ka bi booni ma Junior Ataka so din ti niŋ ka n senior zali show ŋɔ maa n yi bi kuna dinni din ŋuna n daa taai tali maa di kani so ka n mi kpuɣi gbali n kpɛna ni kpɛna Aliyu Mamman Sports Stadium yɛlimaŋli show maa ŋuna Naawuni yiko ni o nam puuni n tiɛha show maa kpɛya show maa kpɛya n tiɛha a ni ku lihi ni kana lights maa ni di niŋ off saha shɛli maa ma maa n suhi dabiɛm di gbaai ma mi lights maa ti ti zaa suhuri na gala bɛ to n tiɛha i vooi kabiri yɔɣu Yɛlimaŋli ai Naawuni ka ti ni lihira ka break ka luɣi shɛli polo ti ku tooi ni tim kani amaa tim bɛni amaa tinim bi zaŋ tim na ti tamlani maa ka ti lihira n tiɛha o nam yiko n ku chaɣa lights maa lan kana ka show maa tooi chani viɛnyɛliŋga zaŋ ti ti maa. Ok, ti wumdi ka bɛ booni a Jini Ataka, wula n-nyɛ a mini Ataka relationship? A lihi m mini Ataka relationship ka zuŋɔ ka di pili because Ataka nyɛla n senior back at n daa be SS. Ataka complete la Savelugu Senior High School, o junior n daa nyɛ ma shikuru. So tin kana Accra ka bɛ ti bɔri ni like so represent Ataka. Ka ok di ŋuna man senior n daa pun bala shikuru so di ni ka o nyɛ n senior maa n tooi yilli ka m ni tooi yilli. So man mini Ataka ka zuŋɔ ka ti relationship piligi di piligila back at din daa be senior high school. Okay, so as junior Ataka, is it that a gba mali a independent songs ka a tooi niŋda ka di nyɛla maybe ka Ataka yila ka a mali mana ka di kuli a gba decide ya ni a ŋmɛ yila in future ka di kuli a gba yɛn leela musician? Well, n tiɛha ni piligi ni ku piligi Ataka bini maa ka n zaŋsim kana daa n gba zaa ni tooi niŋ maŋmaŋ dini ka ban doli nyaanga bee n fans maa shɛba maa yaa a ni niŋdi Ataka bini maa shɛm maa why ka a maŋmaŋ yahi maŋmaŋ yilli na ka n daa ok di ŋuna chaŋ n try nya nya n tiɛha ka daa chaŋ ti record yilli so m mali m maŋmaŋ yili yinga ka di doya. Okay, that is Junior Ataka all the way from Accra, Agbogbloshie ŋɔ maa ka o kana ni o ti support Ataka North to the World album maa. N tiɛha di ku niŋ ka di chana, we'll get interacted with him on KFTV Film Music Tagline zuɣu m-bala maa. All the way from Accra ka o yim kana maa n tiɛha Junior Ataka ti mini o nyɛ ŋun di fiila ŋɔ maa. Ti poya ka paai for your time. Like tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how?